Jeseent met worship un Gott aunbäden, un ekj sie soo dankboa doafäa. Un ekj docht, jo, wan wie worshiping deeden un priesen Gott, un ekj weet daut väl mol sajen Menschen: "Wuarom soo lud?" Un ekj weet nich, aus jie mol haben jeläst em Oolen Tastament, wan dee hauden een battle jewonnen, waut dee deeden. Un dee hauden een battle jewonnen, dee hauden irjent Priesta doafäa, like, dusende Priesta doafäa, waut dee vestunden, Trompeet to blosen. Un dan kjeemen dee rein aula aun un blosen met äare Trompeeten, dee säden, de Ieed, dee scheddad, wan dee en de Staut nenkjeemen. Woo saul waut doa haben? Eensjemol, wan et goot bumsen deit, dan deit et doa soo. Oba waut de Ieed deed, gaunze Staut, wäajens wie soo lud wieren. Ekj jleew, wie motten een bät switchen, daut ons daut nich too leicht too lud es. Because, jo, daut kaun aula bloos ut balance sennen, waut wie nuscht nich haben. Oba weet jie, sea väl, wan wie kjikjen dan, dee deeden daut ut Dankboakjeit. Waut see jewonnen haben, doawäajen wia daut soo lud. See wieren dankboa un dee hauden sikj soo väl Pries. Dee hauden, eena säd, waut ekj näm, ekj wudd nich soo to Bruck jewast, om Trompeet to blosen. Un ekj haud jeprooft, een Schofar dan to blosen. Daut deed soo, daut deed nuscht. So, but yeah. Daut es een Säajen to worshiping, wan wie daut von Hoaten kjennen doonen. Un ekj well bloos jieda een toroden, well wie ons Hoat opmoaken, wan wie worshiping doonen. Daut es een Säajen. Jistren räd ekj met een, wie wieren bie de Walmart, kjeem doa han un vetald wie doavon un säd bloos, see fuaren en de Kjoakj, wua see nich een Musik haben un soo waut. Un dan säd hee bloos, haud een Psalm doa jeläst, un am sach see dän Psalm väl rut to rieten. Because woo väl doonen en Psalm bie sajen, waut wie sellen worshiping, daut wie sellen Gott lowen, waut wie sellen daunzen, wie sellen hupsen, wie sellen schrieen, wie sellen juchen fa dän Harn. Un daut wia mie interessaunt, waut hee säd, daut säd hee bloos, wan wie een Psalm läsen, dan mott wie dit uk utläwen. So, jo, doa well ekj een bät gaunz kort sajen, wua wie ons nenjäwen, wan wie worshiping doonen, daut es wua Gott eefach een, wie kjennen een bät doa kjanen lieren, wan wie daut doonen. Okay. Ekj well vondoag von een Thema een bät räden. Ekj säd aul to Anna jistren, ekj säd, mie jankat nich von dit to räden. Wäajen daut deit mie soo sea aunschieren, daut ekj weet nich, mie fält daut soo sea, daut ekj mässich well von dit to räden. Oba weet jie waut, daut es dan jesunt. Because dan weet ekj, daut daut rät beid Wäaj. So, oba ieescht well ekj eent hia läsen, daut sajcht en Jesaja 55, un ekj weet nich, auf dise Varsch ha jie rein aula jehieet en jun Läwen. Un wie haben, Anna un ekj haben hia een bät Revelation äwa jekjräajen, un daut es soo een groota Säajen. Un jie haben veleicht uk aul rein aula. Oba daut sajcht et dit. Jun Denkjen es nu nich soo aus ekj denkj, un june Wäaj sent nich soo aus miene Wäaj, sajcht de Har. Soo väl hecha aus de Himmel äwa de Ieed es, soo väl hecha sent miene Wäaj aus june Wäaj. Un es mien Denkjen aus jun Denkjen. Dit Varsch ha jie aula bekaunt, nä? Wan wie wellen, wan een Dinja doonen, wan et doa schwoare Tieden jeft, ooda waut emma, dan sajen see, well, dän Harn siene Wäaj sent soo väl hecha aus onse Wäaj, dän sien Denkjen es soo väl hecha aus ons Denkjen, so, dee woat et aul aula doonen, wie doonen nuscht doonen. Oh. So, dee sajcht, siene Wäaj sent soo väl hecha aus onse Wäaj. Un weet jie, doawäajen well hee haben, daut wie sellen am kjanen lieren. Gott well haben, daut wie sellen am kjanen lieren, daut wie de Wäaj sellen kjanen lieren, waut hee haft. Gott es nich soon Gott, dee well haben, dee well irjent Secrets haben, soo waut wie sellen emma jrabblen, woo hee daut haft. Doa sent Dinja, waut wie nich woaren kjennen vestonen von am. Oba väle Wäaj, waut Gott jesajcht haft, waut soo huach sent, daut sajcht hee, komt met mie met un kjikjt, waut fa Wäaj ekj hab. Wan wie ons loos soo, wan Gott sajcht, siene Wäaj sent soo väl hecha, dan woa wie sajen, woa wie dit vestonen. Because daut sajcht, hee deit dee, waut sajcht daut, dee Dinja, waut doa soo vestoaken sent, dee woat hee openboaren, de Christen. Jo, de Heilje Jeist deit dee openboaren. So waut daut meent, krakjt dise Jrod. Daut näakjste Mol, wan wie sajen, Gott siene Wäaj sent soo väl hecha aus onse Wäaj, dan woa wie sajen, well, dan woa wie seenen, waut fa Wäaj dee haft. Dee sent hecha aus onse Wäaj. Doawäajen hab wie Heiljen Jeist, daut hee ons dee wiesen deit, daut wie dee kjennen doonen. Sea wichtich Dinkj. Ekj hop, daut es kloa jenuach, daut wie daut kjennen. Un wan nich, läst dee mol äwa, dan mott seenen, waut jie denkjen dan doaräwa. Amen. Krakjt, wie haben the mind of Christ. Wie sellen Gott sien, Jesus sien Vestaunt, sajcht hee en 2. Korinta, sajcht hee, wie sellen soon Vestaunt haben aus Jesus. Wie sellen soo denkjen. Un daut meent soo väl, wie sellen daut lieren, waut hee jelieet haft. Daut sajcht en Johanes 14, sajcht daut, dee Dinja, waut ekj deed, sell jie doonen. Un jratre Dinja. Daut meent soo väl, wie sellen daut doonen, waut hee haft, wie sellen soo denkjen, aus hee denkjen deed. Wie sellen soo vestonen, aus hee vestonen deed. Wan wie daut opp eemol woaren kjennen, dan woa wie gaunz aundasch aun Dinja naunkjikjen. Dan woa wie aun Menschen aundasch naunkjikjen. Dan woa wie dee met gaunz aundasch aunkjikjen, wan dee ons schlajcht räden doonen. Dan weet wie daut, to wäm dee räden doonen. Ekj weet daut, nu opp eemol, aus wan Menschen mie utfläajen doonen un aule Sorten Dinja, wan dee mie fonen doonen, daut es opp eemol een gaunz aundra Level aus daut Joaren trigj wia. Joaren trigj deed ekj uk, oba dan deed mie daut soo sea aunschieren, opp eemol flaut ekj doa. Un nu opp eemol, aus wan dee mie fonen deeden, dee sajen, wia, ekj weet jist, wia eena, dee säd, waut aula wia met mie un aul dise Dinja. Oba soo aus ekj sie jeloten, dee äwawäajen, ekj weet daut, to wäm dee rät. Okay, dee deed sikj openboaren, wäa hee bennen es. Un wan wie de hechre Wäaj kjennen kjanen lieren, dan woa wie krakjt soo aus Jesus opp eemol saten deed ver Pilatus. Un Pilatus säd: "Kaust du daut nich hieren, waut dee die beschuldjen doonen?" Un Jesus säd: "Stell." Wiels Jesus weet daut, waut hia aunjeit. Jesus deed nich aulawäajen räden, wua hee kunn räden. Oba hee deed räden, wua doa fält to räden. Daut es een wichtjet Dinkj, daut wie daut doonen, daut wie daut lieren doonen. Wan een Mensch ons jäajenaun räden deit, väl mol wan Menschen mie daut soo bie sajen, ekj saj dee nervös waut trigj. Wuarom? Because ekj weet daut daut es jesunt, wan ekj bloos stell sie un verwoats go, ekj läw nich fa dän Mensch. Ekj weet, wäa ekj sie en Jesus. Soo, doa mott wie de Wäaj, mott wie kjanen lieren. Amen. Halleluja. Okay, wie motten Psalm 23 läsen un dan woa wie doa, woa wie dän derchläsen. Daut es een gaunz korta Psalm. Un dan woa wie wieda gonen, dan woa wie seenen, waut wie wellen lieren. Okay, daut sajcht soo. Eent von David siene Psalms: De Herr es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp jreene Weid un lat mie bie freschet Wota reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft, hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sienen Nomen sien haulwen. Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie. Dien Stock un diene Stekj sent mien Troost. Du moakst fa mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eelj oppem Kopp, mien Kuffel rant äwa. Secha woat diene Tru un Leew met mie sennen, soo lang aus ekj läw, un ekj woa en dän Herrn sien Hus bliewen fa emma. Weetst du, dän Psalm, dän doo ekj jieda Dach äwaläsen. Ekj hab aunjefongen von Aunfangs Joa, dän doo ekj jieda Dach äwaläsen, un dän well ekj dit Joa äwa äwaläsen. Oba weetst du, jieda Dach, wan ekj dän äwaläsen doo, deit daut emma dolla to mie räden. Denkj wie doaraun, daut Gott sajcht: "Ekj sie de Hoad fa junt. Ekj jie waut om rom aun junt. Ekj well oppaussen, daut junt daut aun nuscht fälen deit." Wuarom fält ons daut dan soo väl aun waut? Wiels wie haben dän Herrn noch nich vestonen. Hee sajcht, soo väl sechra, aus ekj de Väajel jäwen doo, waut em Himmel sent, un daut ekj daut Graus aunjetrocken hab, sajcht hee, soo väl sechra woa ekj noch junt Kjinja jäwen, waut junt fälen deit. Sajcht Jesus. Soo, daut meent soo väl, wie sellen dän vestonen, daut hee ons waut om rom jeft von ons. Hee well waut von ons. Oba wan hee waut von ons well, dan saul somewhat äwarannen, waut wie en ons bennen haben. Daut es, waut ekj well räden von vondoag. Doa saul somewhat äwarannen, waut en ons bennen es. Nich daut, waut wie bloos haben, oba doa saul waut äwarannen. Weetst du, mie woat dit een Stoot trigj mol kloa. Somewhat Menschen, dee proowen aule Sorten Dinja to doonen. Dee gonen han, un see hia soo sajcht, Varsch 5 sajcht dit: "Du moakst fa mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eelj oppem Kopp", sajcht daut. Dan sajcht daut dit: "Un mien Kuffel rant äwa." Soo daut somewhat, waut du un ekj haben, daut es nich bloos waut wie haben, oba daut rant äwa. Waut deit daut, wan daut ieescht äwarant deit, daut es dan, woo, dan es de Mensch sikj secha. De Mensch sikj secha es, dan fangt daut aun äwa to rannen. Mott sennen, soo stell. Ekj docht een bät stell aun. Mott sennen, wan somebody wudd nu aunkomen, un dee wudd sajen to mie, dee wudd mie komen aunkomen un sajen, miene Fru wia jistren en Lethbridge jewast, un dee haud doa something, haud sikj doa romjespint ooda irjentwaut, mott sennen. Ah jo, ekj weet, du crazy Dinja. Oba wan soon kjemt to mie sajen, weetst du, waut ekj dän wudd trigj sajen? Ekj wudd mie soo secha sennen aus witt un schwoat. Ekj wudd sajen, daut es nich soo, waut daut es. Dee wia bie mie un ekj un dee wieren toop. Wie wieren ons secha. Nu wudd hee aunkomen, wudd hee sajen, some aundren siene Fru wia en Lethbridge jewast un haud uk krakjt daut jedonen. Nu wudd ekj aul sajen, ekj weet nich gaunz jeneiw, aus daut soo es. Because ekj wudd mie aul nich secha sennen en daut Dinkj. Wuarom? Wiels ekj kjan dän aundren siene Fru nich un ekj kjan nich, woo dee Lied daut haben. Okay, daut sent kjlien bät veschiedne Dinja. Oba nu mott sennen, soo stell. Somewhere kjemt een Mensch aun un sajcht to dise Städ: Dee wudd sajen, un dit es een grootet Dinkj, dee wudd sajen, een Christ kaun nich een beesen Jeist haben. Nu wurscht du sajen, wan du wist daut, dee wudd sikj ea noch secha sennen doa. Nu wurscht du sajen, well, jo, veleicht wudd hee nich kjennen. Weetst waut, dan ha wie onse Power veloaren. Daut es, wan aul dise Dinja soo steit. Some Dinja, wan Mensch kjemt ons waut sajen, un wan wie ieescht een kjlien bät biejäwen, dan wie ons nich secha sent, dan velieren wie de Power, waut Gott ons haft. Dan rant daut nich mea äwa. Dan meent daut soo väl, daut du bloos een best, waut wie fa ons selfst haben. Waut äwarant deit, daut es, wie sent ons secha, no matter waut Mensch ons sajen deit, daut rant emma äwa. Wie sent ons secha, wie doonen nich doll woaren, wie doonen dee Mensch nich utfläajen, wie doonen nich brellen, oba daut rant äwa, waut en ons bennen es. Un daut es, waut ekj vondoag well haben, daut wie wellen vondoag ons soo secha sennen en dee Dinja, waut wie von Jesus weeten. Wan Menschen rom ons komen Dinja doonen, ooda wan Menschen ons waut sajen doonen, daut wie nich woaren trigjbakjen, ooda daut wie nich emma bloos wellen met dän Mensch metstemmen. No, wie sent ons secha. Wan ekj saj, Prophezie es vondoag nich mea, dan woat een Mensch veleicht sea leicht soo sajen, jo, weetst du, hab ekj uk aul foaken aun jedocht. Hee, wie sent hia, dan een Mensch sajcht, jo, doa hab ekj uk aul foaken aun jedocht, weetst du, daut es nich soo wichtich, jo, daut es, un dan woascht du met dän räden, un sajcht, oh jo, du hast vondoag Prophezie. Ekj kaun nich, daut es Prophezie. Dan woat de näakjste met dän räden, well, weetst du, jo, weetst du, een Bibelvarsch, ekj weet uk nich gaunz jeneiw. Wuarom? Wiels dee sikj nich secha aun daut Dinkj. Oba ennalich en sikj wudd hee sajen, ekj weet daut, oba daut es. Waut meent daut, daut rant nich äwa bie däm? Daut es bloos een bennen. Un soon Mensch es nich to brucken fa dän Diewel un nich to brucken fa Gott. Ekj sie met Drekj. Oba daut es waut daut es. Soon Mensch, waut bloos een bennen un kjlien Schichtje haft, dee es opp dise Welt een lukewarm Mensch. Daut es daut, sajcht en Openboarunk 3:16. Sajcht hee, dee woa ekj rutspien. Un dit es een wichtjet Dinkj. Dit es nich bloos, jo, well, ekj wudd uk selfst een bät dolla fa Jesus schaufen. Jo, ekj wudd uk mau selfst een bät dolla fa Jesus läwen. No, daut es either jo ooda nä. Witt, schwoat. Man, weetst du, ekj well haben, daut saul vondoag äwaraun. Äwaraun. Wan Menschen ons von aunkjikjen, wie woaren nich sajen, well, jo, veleicht woat et soo sennen, nä? Ah, veleicht nich. Ah, daut es nich. No, daut saul äwaraun. Wie sellen ons secha sennen. Oh, daut schmakjt scheen. Gaunz secha. Okay. Nu haben wie noch een Stekj. En Psalm 1, em ieeschten Kapitel, Varsch 2 sajcht et, soo steit: Dee oba siene Freid aun dän Harn sien Jesaz haft un sikj Dach un Nacht doamet beschaftijcht, hia mott et sennen, Varsch 3. Dee es soo aus een Boom aum Wotastroom jeplaunt, dee siene Frucht to siene Tiet brinjt un dän de Bläda nich vewalkjen un am jelinjt, waut emma hee deit. Es dit met Krauft, es dit met Hoat, ooda es dit met secha? Ekj weet daut, ekj kjikj mol derch eene schwoare Tiet, opp eene Städ, wua de Menschen uk some Dinja, waut ekj derch mie jinkj. Un dan jinkj ekj un dan läs ekj de Bibel, ekj haud eene enjelsche Bibel dan jekoft, wia miene ieeschte enjelsche Bibel. Un dee läs ekj doa un soo, un dan säd ekj: Gott, ekj säd, mie fält something, waut du to mie räden deist. Because ekj säd, ekj feel mie soo, daut trakjt doa un daut trakjt doa un daut trakjt doa un daut trakjt doa. Un ekj feel mie soo, aus wan ekj wull unjagonen. Dan doak ekj miene Bibel op, dan wia daut Psalm 1, dan läs ekj dän äwa. Dan sajcht hee, dee Boom, wua wie opp sienen Stroom jeplaunt sent, sajcht hee, soo sea aus du woascht aun dän doa bowen äakren un dän doa bowen noch vekjielen woascht, ooda Dinja woascht doonen, dee Warkjel, waut doa wua jeplaunt es, dee woat sure moaken, daut de Bläda nich vewalkjen doonen. Soo, daut meent soo väl, waut Menschen rom mie doonen, waut Menschen sajen doonen, daut daut nich miene Bläda vewalkjen, daut daut, wan de Warkjel ieescht nich em Wota bennen es. Wan de Warkjel ieescht em Wota bennen es, dan deit some Dinja aundasch buten loten. Waut saj wie, wie sent Menschen, like, woo kaun een Mensch soo Sieg haben? Ooda woo kaun een Mensch soo brow sennen? Ooda woo kaun een Mensch dise Dinja doonen? Because they have somewhere eene Warkjel nenjeplaunt, wua wie ieescht motten kjikjen. Saj wie, wie schaufen nich aun de Warkjel, wie wellen bloos aun de Frucht schaufen. Wie jleewen, wie motten Frucht haben. Wie jleewen, wie motten Frucht haben. Dan sent wie met Menschen, dan woa wie een Säajen sennen met Menschen. Dan woa wie hia soo aunkomen, dan woa wie Dinja doonen, dan woa wie dän Näakjsten säajnen, dan woa wie to dän räden. Wie woaren jlikj uk to prädjen, wie woaren jlikj dise Dinja to doonen. Oba weetst du waut, daut gaunz Wichtichste es, daut onse Warkjel nenjewarkelt es. Un dan woa wie een Säajen sennen. Dan woa wie rom Menschen sennen. Dan woa wie dise Dinja doonen. Daut es nich veleicht, daut es daut, waut passieet. Ekj weet, eena säd mol, hee wia en een Utlaunt jefoaren Un dan haud hee doa, un soo wieda, doa fa lang jewast, ekj jleew fa 6 Moonat haud hee doa eene aundre Oabeitsstäd jehaut. Un kjeem hee trigj, un dan fruach de Prädja dän: "Soo, waut deed de niee Oabeit, waut du haudst?" Soo, sea fein, haud eene goode Tiet jehaut un aules. Un hee fruach: "En dien Christenläwen, waut deed daut doa?" Well, nich eena woat aun, bie de 6 Moonat, daut ekj een Christ wia, soo, daut haud fein jeschauft fa hee, säd. Weetst du waut, dan rant daut nich äwa. Daut es en ons bennen, wie weeten, daut daut es doa, oba daut rant nich äwa, wan de Menschen daut rom ons sikj enwoaren. Somewhere motten dee daut enwoaren. Wan wie ons dän Finja kjielen doonen, George säd daut latst, aus ekj Finja kjield, dan wia gaunz kloa enwoaren, wäm hee deenen deed. Wan wie somewhat en ons sea hastich waut woat passieren, dan woa wie weeten, wäa wie sent. Ekj weet daut en mearere Joa trigj mol, dan hauden see miene Breeda faustjenomen, some von junt weeten daut, dee wullen dee doot moaken, dan hauden dee dee faustjenomen, jekidnapt. Un weetst du, dan wia ekj mank de Oabeida doa un soo, un doa proowd sikj daut ut, waut von Gott ekj deend. Because ekj feeld mie rauf, ekj feeld mie bedrekjt, ekj feeld mie soo, woo woat daut aules jäwen? Un weetst du, doa sent soone Tieden. Ekj saj nich, waut daut es, wan wie Psalm derchläsen, David haud väl soone Tieden. Oba wie kjennen nich doa bliewen. Wie motten oppstonen, wie motten verwoats gonen, wäajen dee Menschen, waut rom ons sent, dee bekjikjen ons, waut woat met disen Mensch aungonen. Dee kjikjen, okay, dee es emma soo brow jewast, dee jleeft emma, dee kaun dee Dinja, dee jleeft emma, daut schauft aules. Woo woat daut nu dan? Ekj weet, daut es eena en Dietschlaunt, daut wia een Prädja jewast, dee wia emma rom fa Menschen bäden un fa Menschen säajnen, wan dee krank wieren, dee wia emma hia fa. Daut haud hee emma jedonen un dee wia emma mootich jewast. Dan opp eemol haustich storf dän siene Fru. Dan hauden de Kjoakjmenschen un Menschen rom am jesajcht: "Nu wellen wie seenen, waut hee woat doonen. Nu woat hee opphieren." Dee sent, dän siene Fru haud tus jeläajen, doot. Dee hauden dee noch nich begroft, dan wia dee fa een aundre Kranke besieekjt. Somewhere waut en däm bennen es, daut schält äwa. Doa mott wie ons, weetst du, dit Dinkj es, daut es woa. Wie motten daut haben, daut saul äwaschälen. Un wan daut äwaschälen deit, dan woat een Säajen sennen, waut wie rom ons doonen. Wan wie kjikjen dan en Johanes 7, daut es eent von de ieeschte Varsch, waut ekj utwendich, nich utwendich lieren, lieren deed, daut ekj wist, wua dee wieren. Johanes 7, 37 un 38 un 39 sajcht et soo: "Am latsten, dän jratsten Dach opp däm Fast, stunt Jesus opp un roopt lud: Wäa darstich es, dän lod ekj en, no mie to komen un to drinkjen. Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut dän sien Bennastet woaren de Läwensstreeme des", ah, nu hab ekj daut meist opp Huachdietsch. Ekj kaun nich mea Huachdietsch. Wuarom wudd ekj nich Huachdietsch räden? Okay, woaren läwendje Wotastreem schälen ran. Hee deed doamet opp dän Jeist han, dän dee, dee aun am jleewen, nohäa kjrieen sullen, wiels de Heilje Jeist wia noch nich doa, wiels Jesus noch nich veharlicht worden wia. Oba waut hia docht ekj aun, wan dit Jesus dit säd, dit wia een groota Fast, doa wieren dusende Juden toopjekomen, un dee deeden doa soo toopkomen un deeden daut Fast fieren, daut de Israeliten mol wieren frie worden. Un nu fieren see emma fa 7 Doag een Fast. Un dän achten Dach, daut wia de jratste Fast, waut see hauden. Dan wia de säwende Dach. Dan wia de säwende Dach. Oba waut emma. Oba de latste Dach wia de jratste Fast fa dee. Dan wieren dee aula stell un dan gooten dee Wota ut, toom doonen Dinja. Ekj hab een poa veschiedne Dinja jehieet. Ekj weet nich krakjt, oba eent säd wia dit. Dee dochten doaraun, daut see wieren en de Wilderness jewast, wua et drieech wia jewast. Nu gooten dee Wota ut, dan dochten dee doaraun, waut Gott an jesäajent haud. Daut dee doa dän Wotastroom schälen leet. Bie dän, jie weeten daut, dee Steen, dee deeden aun dän Steen aun hacken, dan schäl Wota rut. Dee deeden emma wada, gooten dee dän Dach Wota ut, om aun to denkjen, daut Gott an Wota jäwen deed. Wan see darstich wieren, Gott jeef an Wota. Un daut deeden see uk aun denkjen, daut see musten sikj aun Gott hoolen. Dan deeden dee daut, jieda Joa deeden dee daut soo staut. Un wan dee daut wada aun denkjen deeden, waut doa passieet wia, daut de Wotastroom doa jeschält haud, stunt Jesus doamank opp. Dan sajcht Jesus: "Hey, jie denkjen aula aun dän Steen, waut doa dan passieren un waut de Wota schälen. Oba," sajcht hee, "wan jie woaren aun mie jleewen, dan woat ut junt soone Wotastroom schälen, wua Menschen woaren waut kjrieen." Waut dee gaunze Steen, dee jeef de gaunze 600.000 Mana, mea Frues un Kjinja, jeef dee Wota to drinkjen, een Steen. Daut wia een Steen, dee schäld bloos Wota rut. Daut wia en de Wilderness, wua kjeen Wota wia, wia et drieech. Oba de Steen, dee fungen aun to schälen un de Menschen worden jesäajent. Man, daut Wota woat scheen jeschmakjt, nä? Un dan mott see darscht, dan mott Wota drinkjen. Oba daut deed nich. Oba nu stunt Jesus opp, man mank daut Volkj, un hee stunt opp un dan sajcht hee: "Hey, horcht mol häa. Wan jie woaren aun mie jleewen, soo aus de Schreft sajcht, dan ut jun Bennastet woaren läwendje Streem aus Wota schellen. Daut meent soo väl, jie woaren soo doonen aus de Steen doa. Jie woaren een Säajen sennen fa dän Näakjsten. Jie woaren Läwen haben. Jie woaren Dinja doonen, waut doa woat dän Näakjsten een Säajen sennen. Un nu daut, dan sajen see bloos, dit mott een Profeet sennen. Soone powerful Wieed haud noch nich wäa jerät, ea, sajen see. Soo, daut meent soo väl, dee kunnen daut vestonen. Dit es waut Grootet, waut Jesus to sajen deed. Soo, vondoag well ekj haben, daut wie ons woaren secha sennen, waut wie doonen, daut woat äwaschellen. Mie felt jistren eent bie uk. Ekj wia, ekj deed eemol aum Sinnowent aunhoolen, besorjen mie aum Sinnowent, schauf ekj nich. Un dan deed wie tus, doa, eemol een bät lang schlopen. Un dan kjeemen wie. Aules okay? Okay, goot. Dan stunt ekj opp un dan deed wie toop besorjen, dan deed wie toop Dinja doonen. Un sea foaken en mien Läwen, dan jleich ekj noch mol Sinnowent mie to vereien. Okay? Ekj jleew, ekj sie eena, ekj saul mie vereien kjennen. Oba dan doo ekj een bät soo aus een Schuldjefeel aundre noch hoolen. Ekj well haben, aundre soo moodich sennen fa mie. Un jo, ekj well haben, dan well ekj een bät doa, een bät besorjen, nich besorjen, un waut emma dan soo es. Un dan opp eemol hastich, wua ekj aun, aundre weeten to sajen, daut es goa nich väl wieet. Because ekj doo daut bloos, daut sie bloos een bät. Ekj weet, daut ekj saul halpen, un ekj weet, daut ekj kaun halpen, dan well ekj daut uk doonen, waut dee soo moodich sennen. Un weet jie, oba daut es een gaunz aundret Bilt, wan wie oppstonen doonen un denkjen, dit fält to doonen, un ekj woa daut doonen, un wie wellen daut toop doonen. Ekj weet, jistren, ekj stunt opp un besorjd toop un ekj muak Benda un dee Dinja, soo es dit. Un opp eemol hastich docht ekj soo waut aun. Daut jinkj soo sea scheen, wan daut ieescht äwaschellen deed. Ekj deed daut met Moot. Ekj deed daut because ekj kunn daut doonen. Ekj deed daut because mie jankad daut to doonen. Ekj deed daut because ekj wull daut doonen. Ekj deed daut because ekj haud Krauft daut to doonen. Weet jie, dan wia daut opp eemol een gaunz aundret Bilt. Dan docht ekj aun bie de Oabeit, jo. Doa sent emma Oabeida un ekj selfst, doawäajen säd ekj, mie wia et schwoa von dit räden. Eemol foa ekj no de Oabeit, ekj doo miene Oabeit, wiels ekj weet, daut ekj saul dee doonen. Ekj doo miene Oabeit because, na jo, like, mien Wieet woat hia aufwoaren, ekj mott dise Oabeit doonen. Un dan sent doa Doag, wua ekj oppstonen doo, ekj fang zemorjes aun to jrebblen, wan ekj ieescht no de Oabeit foa, waut well ekj vondoag doonen? Un ekj go met Moot no daut doonen, un opp eemol kjikj ekj dan soo Klock 5, ekj sie noch nich enjeworden, woo daut jeit. Woo hastich de Dach derch es. Daut doo ekj met Moot. Weet jie, waut daut dan deit? Dan schelt daut äwa. Daut es soo väl waut aundret, wan daut ieescht äwaschellen deit, aus wan daut doa bloos een bät es. Väl mol, aus Mana un Frues, wie doonen bloos ons een jäwen, waut wie een bät haben, enne Städ daut äwaschellen deit. Dan feelt de aundra sikj emma utjenutzt. Dan feelt de aundra sikj emma läach. Wuarom well een Mensch sikj soo? Ekj weet, väl mol es dit, Frues besonda, dee sajen, mien Maun, dee leeft mie nich. Dee leeft mie nich. Jo, ekj kaun opp es feelen. Dan räd ekj met dän Maun, oba gaunz jewess leew ekj miene Fru. Ekj jleich dee, daut es eene feine Fru. Jo, dee sajcht, wie haben aules toop, oba je mea emma es dit passieet. Wiels de Maun, dee denkjt doa nich aun, de Fru well somewhat haben, daut dee äwaschellen deit. Nich bloos daut, waut du een bät hast. Äwaschellen. Wie jleewen, jo, wan wie bloos een haben, dan woat de Fru aul aules doonen un dee saul sikj aul secha sennen, oba de Fru, dee woat väl leichta aun, aus een Maun daut äwa, daut Bennaschte, daut kjemt äwa von Leew, von halpen, von doa sennen un doa un eena dän aundren doa sennen. Moakt daut Senn? Ekj hop, daut moakt Senn. Dit es en mien Läwen. Ekj kaun daut feelen, woo von wichtich daut es. Wan aundre noch mol kjemt, dee well bloos doa bie mie sennen, na jo, wiels see well de Tiet doa fellen. Ooda wan dee de Haunt kjemt un dan, ekj woa daut aun, dee es eefach, dee jleicht mie, dee es eefach, dee well von mie waut, dee es eefach, dee wudd jleichen mie to halpen. Waut fa een groota Unjascheet es daut? Oba nu woa wie daut trigj en de Kingdom of God nengonen. Krakjt soo doo wie fa Jesus. Wie sent Christen, na jo, ekj saul disen Mensch mol von Jesus vetalen. Na jo, miene Famielje wudd uk sellen Jesus aunnämen. Na jo, ekj wudd uk sellen Jan mol bät halpen. Ekj wudd mol wada sellen een Fiewa en de Kjoakj nenleiden. Ekj wudd mol wada dit sellen doonen. Ekj wudd mol wada dit sellen doonen. Weet jie waut? Daut es bloos aula een bät. Un Jesus sajcht un dan sajcht, ekj wensch, miene Kjinja leewen mie. Dee sajcht, wie sellen de ieeschte Leew trigjholen. Väl mol Christen, waut sikj krakjt bekjieet haben, dee doonen Dinja, wua soona, waut 20 Joa bekjieet haben, sikj nich mol veleicht woagen. Wuarom? Because dee feelt de Leew un daut schelt äwa. dee haft sikj doamet jefelt, un dee sitt daut, daut es wichtich, daut hee däachlich sikj met daut Wuat felt, un opp eemol haustich daut schält äwa, dan jeit hee rom, un dee woagt sikj to Dinja to räden, dee woagt sikj met Menschen to sennen, un opp eemol haustich fangt daut aun uttoschalen. Es dän Dinja nich mea soo wichtich, es dee kluak jeworden, haft hee aules toop, dan fält dee nich mea. Sajcht hee, ekj hab mie aul weens fa 20 Joa bekjieet. Ekj weet daut aul aula, waut dee sajen es. Weetst du, some Menschen, wan hee räden deit, dee komen aul emma von doa. Jo, dee sent aul weens jistren jewast. Wan hee räden deit, waut dee, oh jo, daut weet ekj aul aula. Daut es waut, jo, daut weet ekj aul aula. Daut hab ekj aul aula beläft. Oh jo, dit weet ekj aul rein aula. Oba daut schält nich äwa. Weetst du, äwaschälen, dan waut rom die woascht du daut kjrieen. Dan woat et een Säajen sennen. Soo, waut woa wie doonen? Daut gaunz eensje, waut ekj sajen kaun, waut wie motten doonen, daut es Psalm 1, Varsch 2. Daut es een gaunz leichta Psalm. De Psalm, dee ekj uk jieda Dach äwaläs. Daut es een wichtja Psalm. Ekj moak mie Dinja to Kopp saten. Weetst du, ekj doo mie Dinja, waut ekj saj, waut mie fälen deit, daut mott dis kjliena Johanes linkjs un rajchts dan kjrieen. Because ekj weet, daut dit fält mie. Oba dit es waut ekj doo. Kjikj mol, daut sajcht Varsch 2, sajcht et: Dee oba siene Freid aun dän Harn sien Jesaz haben un sikj Dach un Nacht doamet beschäftjen. Dan woat et opp eemol äwaschälen. Dan sajcht et, dan woa wie een Boom haben, waut es em Wartlen sien, em Wota nenjeplaunt. Soo, wan wie wellen doa een Boom gonen Frucht plekjen, dan woat seete Frucht sennen. Ekj saj, daut eena sajcht, mott sajen, daut es dit. Well, de Boom woat von buten to seenen sennen. Waut daut, daut es sea, waut hee sikj nich haud aunjetrocken, veleicht nich soone Schoo aun, aus dee wull haben, ooda dee. Staut daut sajcht, well, dee woat to seenen sennen, nich, waut fa Frucht dee haft. Väle Menschen, dee kjikjen bloos aun, woo wie ons haben aunjetrocken. Oba weetst du waut, daut gaunz Wichtichste es, wan Frucht seet es. Bloos schmocke Frucht. Bloos schmocke Frucht es nich, waut Gott well haben. Gott well haben, daut saul to schmakjen sennen. Wan du een Aupel aufplekjen deist, daut es een schmocka Aupel, du plekjst dän auf. Du bitst doa aun. Wan du soon Worm best, wäa uk mol Mexiko, ekj deed noch mol schmocken Aupel. Woo! Ekj plekj dän auf un dan. Weetst du, wia soon Worm Frucht best. Dan woascht du velangen nich Aupel äten. Un ekj wunda, wan irjentwäa met ons een Deal moaken deed. Met irjentwaut met ons Läwen. Ekj weet daut, wie koften ons een Foatich, twee Joa trigj, un dan bäd wie, ah jo, wie säden, Gott, es et, woo woascht du, woascht du haben, wie sellen daut kjeepen ooda nich, ooda whatever. Okay, dan hia, wie es hia, wie kloa, wie deeden Dinja äwabäden un säden, wan dit un dit woat sennen, dan woa wie nich, un whatever. Ekj stuw hia, daut wie krakjt daut, wie wisten daut, daut wia Gott sien Well. Oba wie räden kjlien bät met dän, dan wisten Anna un ekj, daut daut een Christ wia. Jinkj to feelen. Daut wia een Christ. Well, Mormon, daut es fa väl Menschen, daut es waut ekj jleew, ekj haud nich mea jefroacht. Oba daut wia to feelen jinkj. Oba weetst du waut, de Mensch, doa schält waut ut dän rut, waut hee bennen haud. Dee wull seenen, waut wie wullen, wie wullen oprechtich sennen, dee wull seenen, waut wie Dinja kunnen doonen, un vetalen Dinja soo staut, un dan wan wie foaren, dan jinkj de Schmäawiesa opp eemol wada rauf. Un daut deed mie een bät aun. Soo, dan phone ekj dän, dan säd ekj, hey, ekj säd, de Schmäawiesa jeit rauf, ekj säd, hast du ea soont jehaut, waut jeit aun? Un dee haud fa Joaren jestonen, dee Welt. Soo, nu wist wie nich mea, waut doa wia, oba weetst du waut? Nu steit de Mensch mie Numma blocken deed, un docht soo, dis Mensch, dee, nu hab ekj daut Jelt, nu saul ekj veloten. Dan phone ekj mie meist bie wada. Hey John, how are you doing? Are you good? I feel so bad, sajcht hee, waut dit es, dit es. Waut kaun ekj doonen? No, no, ekj säd, I'm fine. Ekj säd, wie woaren utfinjen, waut wie kjennen doonen. Wie woaren wieda. Meist bie phone wada. Sajcht hee, John, seriously, how you doing? Ekj säd, all good, all good. Un weetst du, doa wia somewhat en dän Band, dee sach daut, dee must waut am Rom jäwen aun daut, waut hee jedonen haud. Hee wist daut nich. Daut et dit Wuat wia, dee wieren fa Joaren jestonen, dee docht, Schmäawiesa es aules goot. Oba waut doa bloos wia, dee wia somewhat like, dee säd, de Sensor, dee haud sikj toobak. Un, oba, weetst du, kjenn wie daut seenen? Sometimes, wan wie met Menschen dealen doonen, soo lang aus wie bloos met dän jerät haben, dan sitt de Frucht nohäa noch schmock. Oba wan ekj met dän dealen doo, dan, weetst du, dan kjemt de bettane Frucht rut. Un wie sellen en aule Hinsechten haben, saul seete Frucht sennen en ons Läwen. Oba daut woat mott sennen, wan de Wartel doa en daut Wota nenjeplaunt es. Wan daut nich es, dan woa wie nich ons Kopp rauf henjen un sajen, wie sent soone beese Menschen. No, dan woa wie goanich utfinjen, waut doa oajch es. Ekj jleew, wie kjennen rein aula hia bennen, soo aus wie denkjen, eenjemol, wie haben nich rajcht jedonen. Wan jie nich aula soo doonen, ekj hab. Ekj wudd noch mol jlikj een Mensch jlikj en daut näakjste haben. Weetst du wuarom? Because mien Fleesch krupt doa nenn. Dan mott ekj utfinjen, waut doa es aunjegonen. Oh, de Wortel es doa nich em Wota bie. Daut es soo sea wichtich, daut wie daut doonen. Ekj weet, mien Maun, dee deed daut Stekj. Un ekj wull bloos metdeelen, waut jie seenen kjennen, woo wichtich daut es. Oba ekj, some von junt hab ekj daut aul vetalt. Oba ekj wia mol bestaut, un doa wia doa soo, daut ekj waut Menschen rutschlapen, doa soo met Trakta, ekj schlapd doa rut un dan met wie rot schoden un dan, ekj wia dan nich lang bekjieet. Ekj wia een poa Joa bekjieet. Un soo, un dan säd ekj, okay, ekj woa trigjfoaren, daut Silofoda Hoat fieren. Un dan wudden see wada kjennen brinjen. Dan säd ekj, jo, du foascht doa han, dan wia een groota Mensch. Dan säd hee, ekj well met diene Fru toop Vemeddach gonen, säd hee. Säd hee to mie. Un wie wonden opp de Stap dan jrod. Un doa wia ons Hus. Un ekj kjrieech hia wia wie. Mie fua soo sea de Wut aun. Ekj hupst opp un dee naun. Ekj wull mie verrieschen. Ekj wia soo sea, like, ekj docht soo, Jungje, oba Jungje, du hast een oaja Mensch hia. Un soo backte opp un säd, sorry, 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 sorry. Un dan fua ekj no Hus un ekj wia noch gaunz oppjefieet, weetst du? Dan kjeem ekj no Hus un dan eet ekj Vemeddach. Un dan vetal ekj Ona daut. Dan säd Ona, un, waut jleefst, waut haft die aunjekjikjt, waut fa Christ best? Oh, weetst du? Ekj docht soo, man. Daut wia eefach soo, ekj kjrieech met Massa enjeschnäden, waut ekj jedonen haud. Jo, waut dan, waut dan? Un daut kjliene John rut, dan em Trakta nenn, un dan wonk ekj aun, trigj no de Stap. Jreep ekj mie dän Maun, un säd, hey, hey, hey. Ekj säd, komm mol häa. Un säd, waut? Un ekj leet wia noch met Angst. Un dan säd ekj, waut säd, ekj säd, waut du sajen deetst to mie? Ekj säd, daut wia nich rajcht. Oba ekj säd, waut ekj die sajen deed, waut ekj die wull doonen, ekj säd, daut wia nich rajcht von mie. Ekj froag die om Vejäwunk, waut ekj jedonen hab. De groota Maun, dee bruak toop, un dee säd, no, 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 daut wia nich mol soo, daut wia nich mol soo. Ekj säd, yes, daut wia soo. Ekj säd, waut du sajen deetst, daut hast du jesajcht. Un ekj säd, waut ekj säd, daut hab ekj uk jesajcht. Un ekj säd, ekj froag om Vejäwunk, un ekj säd, een Dach woa du un ekj ver Jesus stonen, un ekj säd, wie woaren veauntwuatlich sennen fa waut wie jesajcht haben. De Mensch kjikjt rauf, un dan jinkj hee fuat. Un dee wia soon kjliena Jung, ekj jleew, soon groota Jung wia daut. Oba daut es äwa wia. Dan fua ekj trigj en Trakta nenn, wäa wia frie dan? Daut wia ekj. Ekj wia frie. Ekj kunn mien doonn. Soo ekj wia trigj en de Silofoda wia Hoat fieren, dan kjemt hee han un brinjt hee de latste Lod noch han. Un waut jie eensje Musikj jo noch een bät frots, oba back doabie, dan backt hee opp, un dee kjikjt jlikj no Hecht. Soo back, Spieejel back, un dan kjikjt hee no Hecht. Un dit es opp ierem soo. Back doabie, kjikjt hee un hoof opp. Un dan ekj met dän Trakta doa rauf. Dan fua ekj rom dän Truck, wan ekj wull kjikjen, sent de Musikj wudd wäa mie auntokjikjen. Dee kjikjt jlikj no Hecht, soo lang aus ekj doa rom fua, soo lang aus ekj dee jeseenen hab, dee jlikj no Hecht jekjikjt, un ekj spua wia, dan wia dee wajch fuat, un dee wia fuat. Oba, waut jie daut wia, eena säd, woo sea dee Mensch sikj feeld jerajcht. Oba nich von mie. Ekj säd to dän, ekj säd, bie mie best du vejäft, un ekj säd, bie mie hast du kjeen Trubbel. Oba hee wist, met wäm hee nich näakjstet sull dealen. Waut jie nich emma, wan opp Wota äwa ran deit, woat Mensch die emma schaftich sennen. Nich emma, wan die Wota äwa ran deit, dan woat de Mensch sajen, wow, du best een nice guy. Can I give you a hug? No, foaken wan Wota äwa ran deit, daut deit dan wiesen, wäa wie sent. Daut woascht daut, oh, daut es een Dinkj. Tja, wan Wota äwa ran deit, daut woascht dän rein, waut rom ons sent. Dee kaun sikj opp eemol seenen. Hee mott uk jehaut, daut dee Samuel Mann kjemt, dan de Mensch kjikjt sikj opp eemol aun, un kost daut feelen, waut een Stekj deit. Du kjikjst dän Bus aun un feelst daut dän Stekj daut en dän Been een. Un daut es because daut sajcht en 1. Korinta 14 sajcht daut, wan jie woaren Profeeten rom junt haben, waut profeetisch woaren räden, wan doa dan woat wäa nenkomen mank junt, dee woat sikj oppjedakjt feelen aus een Sinda ver junt. Ver Gott, yes, yes. Ver Gott. Daut haft nich met ons to doonen, daut haft met Gott to doonen. Oba daut es waut et es. Wan een Mensch, wan du Uagen hast un wan du äwa ran best, un de Leew Gottes en die bennen es, de Mensch weet daut, ekj mott met mie changen. Ekj mott Dinja doonen. Dee saul sikj kjennen soo feelen, daut es nich Hopninj. Wan hee sikj soo feelt, daut du nich Hopninj, dan es een Trubbel. Dan sent wie veleicht noch rechtalich ut. Oba wan hee sikj feelt, daut hee saul changen, dan sent wie rajcht. Dan sent wie rajcht. Wie sellen rein aula changen. Wan hia vondoag eena bie es, dee jleeft, hee fält nich to changen, dan well ekj die sajen, hast du een selfstjerajchten Jeist. Wan wie haben soo jleewen, ah, ekj sie nu soo lang Christ, ekj hab daut aul toop, weetst du waut? Ekj deed vondoag zemorjes opp aula bäden. Ekj saj, Gott, no, ekj well mea, ekj well waut aundret von mie, ekj well jratre Dinja beläwen. Meddwäakj haben see mie, must ekj sajen, rin. Daut es fa mie bäden, ekj meen, ekj feel opp mie väl mea Dinja to doonen. Ekj roas aus een kjlienet Kjint, dee bäden fa mie un sajen, waut emma doa wia, dies, dan es rut un waut emma doa wia. Weetst du waut? Daut es woo wie sellen sennen. Wan ekj hia toop kjeem, jleew jie, dee haben rein emma aula jesat un haben see jedocht, wie haben daut aula toop? No. Petrus docht eemol soo un säd bloos, oh jo, ekj hab daut aula toop. Un wan du woascht von doot gonen, ekj die hinjaraun un ekj woa uk von krakjt soo stoawen aus du, waut emma daut brukt. Un sajcht Jesus, pauss opp, waut du räden deist. Wan du die nich woascht de Wartel haben em Wota nenjeplaunt, un du die woascht secha sennen, wäa em Wota, wua du bennen best, dan woat de Boascht Bloot hastich. Soo, daut es soo wichtich, daut wie doa bennen jeplaunt haben. Wie doonen nich romgonen un sajen, wie woaren vondoag aules oajch doonen, wie woaren dise Dinja. No, oba wie haben aule Dinja to lieren. Wan wie nich to lieren haben, un wan Menschen sajen, ekj well nich mea lieren, dan kaust een Dinkj doonen. Either du woascht trigjfaulen, ooda du woascht fuat stoawen, daut du em Himmel best. Soo, wie motten rein aula sennen to lieren un to opptowaussen un kjikjen, waut Gott fa ons haft. I don't know about you, oba mie fält daut. Dise, waut Jesus hia sajen deed, wie haben noch eemol läsen, Johanes 7, Varsch 38 sajcht daut: Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht. Okay? Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht. Ut dän sien Bennastet. Nich ut dän sien Butastet. Okay? Nich ut dän sien Butastet. Ut dän sien Bennastet woaren läwendje Streem, läwendje Wotastreem rannen. Mien Jebäd es, daut derch jieda een hia bennen woat een läwendja Stroom kjennen schellen. Jieda een. Mie daut ieeschte. Oba daut wie woaren nich soo sennen, daut wie woaren hia rutgonen un sajen, well, ekj well veleicht, well, veleicht nich gaunz, well, daut es nich soo gaunz soo wichtich. Oba wie woaren sajen, yes, daut es wichtich un wie woaren uk gonen. Ekj hab noch een Varsch, waut mie hia to läsen. Dit es, ekj hop, ekj finj dee hia hastich. Soo hab ekj fa lang nich jeläsen, mie felt hia rut bie, oh, wua es et? Lukas, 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 Lukas. Na, hia. Waut saj ekj? Oh, wua es et noch mol? Lukas 12, 12. Oh yes. Halleluja, 12 Varsch 8. Jo, okay, daut sajcht et doa. Un dit haft to doonen met äwaraun. Daut sajcht et doa. Ekj saj junt, wäa mie ver de Menschen bekjanen woat, däm woat de Menschensän ver Gott siene Enjel bekjanen. Oba wäa sikj ver de Menschen von mie loossajcht, von däm woa ekj mie uk ver siene Enjel loossajen. Un wäa jäajen dän Menschensän rät, däm saul vejäft woaren. Wäa oba jäajen dän Heiljen Jeist lastat, däm saul nich vejäft woaren. Waut mie hia soo sea, sea wichtich, I don't know, aus jie doa mol aun jedocht haben. Jesus, wan Petrus, dän doa wia, un Petrus säd, ekj kjan Jesus nich. Petrus säd, ekj weet nich, von waut jie räden doonen. Petrus funk even aun to fläakjen. Wan Jesus ieescht von doot oppjestonen wia, waut wia en Jesus siene Wieed, eent von daut ieeschte? Peace be with you. Oba waut säd hee to de Frues, wäm sullen dee gonen sajen? Got sajcht miene Jinja un Petrus, daut ekj sie von doot oppjestonen. Petrus wia nich sien Jinja mea. Dee säd sikj selfst loos. Soo väl Power hab wie en ons Mul. Jesus säd et. Dan deed Jesus dän aufproowen, wan hee em Wota bennen wia, dan säd hee: "Schmiet daut Nat mau no de aundre Sied", krakjt doa bie de, doa soo, dan deed hee, dan wort hee aun fa Jesus, dan kjeem hee trigj, dan fruach Jesus dän: "Leefst du mie?" Dan säd Jesus: "Yes, ekj doo." I mean, dit es aundasch. Jesus fruach Petrus. Dan säd Petrus: "Yes, ekj doo." Un dan fruach hee dän dree Mol. Toom dredden Mol wort Petrus en: Jesus meent daut iernst. Jesus meent daut iernst. Dee leeft ons opp iernst. Oba wan wie ons loossajen doonen, wan wie ons loossajen doonen von am, wan wie sajen mau Menschen, wie kjennen nich, wan wie sajen mau Menschen, no, daut es nich soo wichtich, wie doonen nich soo stoakj. Ekj saj nich, daut wie nu sellen gonen, wie sent nu veloaren en dise Dinja. Oba weetst du waut, ekj well die bloos sajen, wie haben Krauft en ons Mul. Un Jesus wia soo goot. Jesus kjeem dicht bie dän un säd: "Petrus, ekj well die daut opp iernst sajen, daut du waut wieet best en mien Rikj. Oba komm trigj. Ekj well die trigj haben." Oba waut ekj saj, daut wie wellen äwaraun daut Wota haben, soo waut wie, wan mank Menschen ons opp eemol hastich aula to ons sajen doonen: "Ekj kjan Jesus nich, ooda ekj well nuscht von Jesus." Daut wie woaren kluak jenuach sennen, waut wie woaren sajen: "Yes, ekj kjan dän, un ekj weet, wäa daut es, un ekj läw fa dän, un wan et brukt, waut emma et brukt, ekj well gonen fa dän." Especially jie Jugend. Jie sent eenjemol mank junge Menschen, un dee haben de Wieed, waut eenjemol sajen: "Ekj kjan nich Jesus." Sie kluak jenuach, daut jie nich opp eemol sajen doonen: "Na, daut es nich soo wichtich, Jesus nofoljen." Jie haben Krauft en june Mul. Wie aule Groote, wie sent nich bäta. Wie haben Krauft en ons Mul. Daut wie ons woaren secha sennen, ekj sto opp dit un ekj woa nich een Inch biejäwen. Un daut woat passieren. Oba wan wie dise Dinja jedonen haben, Jesus kjemt un foat aun un sajcht: "Ekj leew die." Weetst du waut, en Aposteljeschicht, doa en soo, doa sajcht et opp eene Städ, sorry, nu weet ekj nich mea, aus et en Aposteljeschicht es. Oba doa sajcht et om ons, Petrus, dee jinkj derch schwoare Tieden. Un dan kjemt Jesus aun un sajcht to dän, oh, daut woat nich en Aposteljeschicht sennen. Dan sajcht hee bloos: "Petrus, du woascht derch een Säw jeschekjt. De beese Fient well haben, du saust doa derchhewlen. Oba ekj bäd fa die." Jo, soo, daut woat nich passieren. Waut sajchst? Okay, oba, oh jo, oh jo, nä, waut see schekjen, oba waut mie soo schient sea wichtich wia, daut Jesus selfst sikj Tiet neem, om die un mie bäden. Like, Jesus, dee jeef waut om rom aun ons. Jo, like, waut mie grulich sea wichtich es, daut ekj hia nich fa eene Message brinj, daut jie en Form hia rutgonen un woaren jie vedaumt feelen. Ekj well haben, daut dit saul Läwen jäwen. Dit es mie soo sea wichtich, daut ekj well haben, daut wie sellen rutgonen un wie sajen, wie haben mea Moot, verwoats to gonen. Jesus leeft ons, Jesus kaun dise Dinja doonen. Oba waut ekj uk well haben, daut wie sellen ons secha sennen met waut wie doonen. Un ekj hop, daut woat vondoag passieren, daut wie woaren sajen, dis Stroom, dee woat äwaschälen. Un wan dee dise Wäakj nich äwaschälen, dan woa wie kjikjen, wua onse Wartel bennen es. Un ekj jleew, sie mie secha, daut onse Wartel nich em Wota bennen es. Daut es Gott sien Wuat. Weetst du, Gott sien Wuat es dan, wan wie met am vetalen, wan wie läsen, wan wie vestonen, wan wie jleewen, dan wäa hee es, daut es waut et es. Amen. Wie haben noch gaunz, wie bäden, daut wie onse Wartlen woaren trigj em Wota nämen, daut wie ons woaren noda no am brinjen. Un daut wie woaren reed sennen, to waut daut kaun äwa ons, daut Wota kaun derch ons schälen un daut de läwendje Stroom, daut Wota kaun een Säajen sennen fa de Näakjste. Luke 22, okay. Lukas 22, 31? Okay, daut es wua daut jeschräwen woat von Petrus. Okay. Wow. Okay, goot, daut weet ekj nich noch läsen, oba daut, dankscheen fa daut sajen. 'Cause ekj wist nich, nä, wua daut wia, oba daut, man, that's so good. Dankscheen, Jesus, fa disen Morjen. Ekj dank die, Jesus, daut du ons, dien Wuat emma fresch es en ons. Du sajchst, du best jieda Morjes nie to ons. Wan wie daut jleewen dan, un ekj bäd, daut wie daut jleewen dan, daut du nie best to ons. Daut du ons west Dinja wiesen, daut du ons west Dinja mea jäwen. Soo waut rom ons von Menschen woaren komen, dee woaren daut feelen, hia es fresche Frucht. Hia es seete Frucht. Un hia es Läwen bie. Ekj dank die, Jesus, daut dit derch ons woat wieda rutschälen, daut woat äwaschälen, dit woat soo een Fountain sennen, waut emma äwaschälen deit. Daut woat een Borm sennen, enne Städ waut wie motten deep growen toom Wota nämen, daut woat äwaschälen, dee woaren rom ons, dee woaren daut seenen, daut daut Läwen en ons un derch ons un rom ons, wua emma wie sent, doa woat diene Leew, woat en ons bennen sennen. Un ekj bäd, wan doa somewhere hia bennen sikj noch soo feelen deit, daut es nich, am fält nich mea, daut du dän woascht aunschieren un du dän wiesen woascht, woo goot du best, Jesus. Ekj weet daut, Jesus, du best soo goot, daut du ons woascht mea wiesen. Du best soo goot, daut Himmel sikj opmoaken deit un sajchst, du woascht Himmel opp Ieed noppbrinjen, en onse Hoaten nenn. Daut wie daut kjennen seenen, waut du ons woascht opp jreene Weiden oppleiden. Un opp de jreene Weid kjenn wie äten. Du hast aules toop, du sajchst, du woascht aules doa han fa ons. Un ekj dank die, Jesus, daut du een Desch reed moaken deist fa ons. Du sajchst, even, doa woat een Desch reed jemoakt woaren fa ons, fa de Fiend. Dee woaren daut seenen, woo wie äten doonen. Un dee woaren daut seenen, waut du fa een Säajen fa ons hast. Oba ekj weet daut, daut es dient, Jesus, du woascht dee räakjnen. Oba wie sellen bloos vetruen. Un du woascht ons Eelj aum Kopp noppjeeten. Soo waut wie woaren äwarannen. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd Moot un Krauft un Fräd un Sechaheit en dise Grupp. Un wäa emma daut hieren deit. May your name be glorified. In Jesus' name. Amen. Halleluja. Wan irjentwäa noch well Jebäd han von Dinja, siet bloos op doafäa, wie woaren noch bäden un wie woaren bloos wieda verwoats gonen, wan irjentwäa well Koffe holen ooda waut emma, wie woaren bloos wieda op sennen. Oba weet jie, dit es een goodet Dinkj, daut wie daut kjennen seenen, daut ons noch nuscht en Stroom fält. Siet op, wäa emma doa well. Em Nomen von Jesus.